Izinhliziyo hlibikile, imithambo ihlabekile, amahlwila aqhithekile, igazi leqhili, injabulo ixebukile. Ukuphila kuxikizekile, umoya ufinqekile, umphefumulo ugqemekile, iqhawe lizumekile. Ukufa kumnqobile. Ukuphila kwafliphala, inyama yakhathala laseqhawe lalala. Amathambo nenyama namuhla sokugqiba, kodwa isifundiso kanye nothanda siphe lona kasinakulugqiba. Ubhlungu bona langalimbe buzodlula, kodwa umoya wakho omuhle ogcwele intokozo kawunakuhlula. Ngoba umuntu ngumoya, umoya ngubume bomuntu, ngakho sohlale sinaye ngokomoya. Khumbula noma ilanga lingakhipha umkhovu etsheni, kodwa umoya wona kawusoze waphela empilweni. Noma inyama ingahlukana nomphefumulo ekufeni, kodwa umoya uvunguza ingunaphakade ekuphileni. Yebo sihlukene ngokwenyama nomkhulu, kodwa kahlukene ngokomoya nomkhulu. Ekuhambeni kwakhe emhlabeni kalahlekile ngoba uyohlangana nomkhulu. Phakathi ebuhleni obukhulu bukamoya omkhulu, okunguye uNkulunkulu. Ngakho isililo sethu masingabe sikhulu, izinhlungu zethu mazingakhuli kakhulu, kodwa masibonge isikhathi esifeza siphiwa nomkhulu. Phela umkhulu bengumuntu onamandla amakhulu kakhulu. Umkhulu ulwile nenhlupheko waphinde walwa nobuhlungu. Ngaphezulu kokuthi ubuhlungu buyaphenduka izinhlungu ezizwakala kabuhlungu, kodwa yena kaphelanga amandla, walwa nobuhlungu, walwa nenhlupheko. Umkhulu kusebenzelile ukuphila kwakhe, wasebenzela ingane zakhe futhi akakhohlwanga ngumfazi wakhe ekuhluphekeni kwakhe nasekuphileni kwakhe. Ngakho ube indoda eqotho sengathi amadoda ngasezinyatheleni zakhe, noma ukufa sekumhlukanisa nomzimba wakhe, kodwa uthando nentokomalo kanye nobuqotho busagida phezu kwethuna lakhe. Noma inyama ingashabalala kanye namathambo akhe, kodwa uyahlala isangamela umoya wakhe. Ngiyafunga ngiyagomela kaze ubheka hlobo phela, kodwa uzobheka wonke umuntu obese kuphileni kwakhe. Namuhla izinyembezi zakhe ziphenduka inhlabathi, namuhla umjuluko wakhe uphenduka inhlabathi. Nakhohlwa yini ukuthi uyazuza ngokusebenzele? Ngakho umkhulu umphefumulo wakhe enhlabathini usebenzelile. Namuhla inhlabathi izobamba inyama yakhe ngezandla ezifudumele. Lapho inyama yakhe izolala khona, inhlabathi izokwendlala uthando lwanele. Maqeda udonga lwegolide lukhazimulise ngokufanele, kanjalo namehlo akhe enyama egodini liwavalele, kodwa ngokomoya wakhe uyaphila, amehlo akhe kalele. Umkhulu ekuphileni kwakhe usebenzelile umndeni wakhe, ehamba ngonyawo minyaka yonke, izikhathi zonke. Izimvula bezimnetha ziphelele kuye, ngakho kanginakhala ngezivula ezomnetha umeselele ethuneni ngoba uyindoda eqinile baziyo umzima bemvula. Eholeni lakhe bekade lincane ubethatha lonke yokudla umndeni, zafunda izingane zakhula. Umfazi wamphatha kahle esandleni sikamkhulu ngokuthula. Umkhulu bengaphuze ngabheme ngasiyo umuntu osihlamlilo. Umkhulu ekholwa kakhulu, ehamba isonto, kodwa ngaphezulu kokukhula kwakhe iminyaka ngeminyaka esontweni lakhe kazange kwabona namakholo ekuguleni kwakhe, okuzinkomba zokuthi konke lokhu kube nomthelelo enhlungwini zakhe. Noma sengasakhuluma lele embedeni ekhala igazi amehlo akhe, noma sengibamba ngesandla sakhe, izwi lingaphumi kodwa isidebe sixoxa ubuhlungu bakhe. Uma kungasafiki namunye ozomnikeza ithemba kubo bonke abehleka nabo empilweni yakhe, sengibhekise kuwe emphakathi wakhe. Lokhu kuzinkomba zokuthi bangahleka nawe bonke kodwa uphenduka intandane emzimbeni. Yebo umkhulu ulwile emhlabeni, phela ulwile wakunqoba ukuhlupheka, wenza ubuhlakana kazange akubulala ukuhlupheka, kodwa ubhekane nabo eziqinza amehlo, walwa nabo wakususa endleleni wakubeka eceleni. Waseqhubeka nempilo ngaphezulu kokuqaqa amaketango okuhlupheka, wazobalaze lokuphumelela. Inkinga enkulu esiyenzayo emhlabeni ngokuthatha ukuhlupheka sikubeke ngemuva, ngoba uma sisiphinda siwe empileni ukuhlupheka kuyasibamba kungasidedeli. Kanti ngesinye isikhathi senza iphutha ukuhlupheka sikubeke ngaphambili, ngoba uma ukuhlupheka kungaphambi kwethu kulwisana nathi ngesinye isikhathi kuyasinqoba. Okunye kuliphutha esikwenzayo ngokubulala ukuhlupheka sikubeke ngaphansi kwezinyawo zethu, ngoba uma usukubulela ukuhlupheka sengeke empilweni yakho uphenduka isilwane, ungakwazi ukuzwelana nabanye abantu, ungababoni kwakubabona abantu uphile ezweni lakho wedwa lokulwane. Ngakho umkhulu njengendoda ebinobuhlakane ukuhlupheka ukubeka eduze kwakhe, wasekhuluma
nakho ethi inhlupheko kawusophinde ungithole kangisophinde ngibuyele kuwena kodwa ngizophendukile lade lami engizonwambela kulo ngiye phezulu kakhulu ngiphumelela ngoba ukuhlupheka kade kakunamandla okujika kubheke eceleni noma phezulu kudume kodwa kuhlela kumina kubheke phambili ingakho kunzima ukubhekana nakho iqiniso amehlo uma usukunqobile ukuhlupheka ubhekana nempumelelo ugxume phezulu uyokhazimula kakhulu kuqhume nezikanyezi zezulu uqhakaze kuhle kwembali enhle usumbethi ingubo yempumelelo umkhulu ugxumile gxumela phezulu ezama ukuphumelela kodwa ngoba emhlabeni kukhona inzondo nakho konke ke ukuqhumile enhlabathini kuphenduka inzondo ngamatshe ngamanzi izitshalo sibhakabhaka zinkanyezi kanye nakho kanye nelanga konke kuphenduka inzondo ngoba kungokasemhlabeni kanjalo nomkhulu empilweni yakhe endleleni ekuphumeleleni ulwile nobe kumdonsela phansi waphinde walisana nazo zonke izimo ezingaphumelele kodwa umkhulu akavumanga ukubuyela phansi enhluphekweni wayila impilo yakhe esendleleni eyaphezulu ekuphumeleleni esizana nezingane nabazukulu kanye nomndeni wonkana kwase kuphela amandla ngokukhulu kodwa umkhulu akakhathalanga ube senqotshwa ngokufa nakho kumzumile ngoba kuligwalo kumzumile phakathi wakithi masibambaneni ihlanganeni sakhaneni sazaneni sizaneni sibhekaneni sikhumbulane ngoba isizwe siqotho yisizwe esihlangeneyo iqiniso siyalazi ukuthola amandla okuphumelela kumele usebenzise amandla ngalo myalezo kangiqondile kuhlasela namunye umuntu kodwa ngifuna sakheni isizwe siqotho bengingakhuluma nomkhulu athi ndodana impumelelo ingeyabantu abalwayo kodwa impi yakho iphendukise uma unamandla amancane ngakho ndodana funda khona nizokwazi ukunikezela ngamandla ebantwini abanamandla amancane kukula uzomele uthole amandla emhlabeni ukuze ube namandla ngakho ndodana ze uyihlomele impumelelo ukuze ukwazi ukuhlomisa isizwe ngamandla nanokubaluleka kokwazana nokusizana namuhla ngithi kubo bonke abantu abanamandla sebephumelele sizana abantu emphakathini kungahlushekwa nikhona ningababukela abantu phansi bezabalaza bengenawo amandla nibe ninawo amandla umkhulu uyilile impilo akazange avuma ukuphindela phansi enhlabathini egcwele inhlupheko kodwa uhlalile emoyeni onuka impumelelo kanjalo nomndeni wakho bokwambila sana uletele wase kumnqoba ukufa lakhothama iqhawe lalala kobanjani sengathi angahamba kahle umphefumulo wakho ukule ngokuthula sobonana kwezayo